Nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, akaba n'umukuru w'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika, ahejeje gushika ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye hano i Bujumbura, akaba yaravuye hariya mu gihugu c'Ubugande. Urwo rugendo yari yarugize ku butumire bwa mugenzi we, aho nyene icubahiro Yoweri Kaguta Museveni yariko ararahira kugira ngo ayobore igihugu, kuko aherutse gutorwa. Ibiringo nyamukuru vyaranze ubwo butumire buvuga yuko vyabaye bibiri: ikiringo caranzwe n'ijambo rikomeye nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'Ubugande yavuze ku kibuga aho ivyo birori vyariko birabera, be rero n'ijambo rya nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi Varisito Ndayishimiye. Mw'ijambo ryiwe, umukuru w'igihugu c'Ubugande yagarutse ku vyo yise amatafari yakoresheje kugira ngo yubake igihugu c'Ubugande. Ayo matafari akaba ari nko kugarukana amahoro, tunganya neza ivy'ubutunzi no kuburema hamwe, kandi no kurondera akazi, mbere rero n'ivyo imigenderanire myiza y'ubutunzi n'ivya politike hagati y'Ubugande n'ibindi bihugu, eka n'ibindi. N'icubahiro Varisito Ndayishimiye nawe afashe ijambo, yashimiye cane nyene icubahiro Yoweri Kaguta Museveni ku butumire yamuhaye, aramukeza ku kuntu yashoboye kuyobora ibiringo yayoboye, agashira igihugu ku murongo, mbere akagituma kironka iterambere rikomeye mu by'ubutunzi. Ivyo rero ngo iryo terambere rikaba ryavuye ku kuntu uwo mukuru w'igihugu abona ivy'umutekano, ivyo gukora politike itunganiriza bose. Ivyo bikaba vyatumye rero haba ubumwe no kunywana kw'abenegihugu b'abanyabugande, bica rero bivyara uwo musaruro. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi yamushimiye kandi ati uwo mwimbu mwiza wabonetse waragiriye akamaro Abarundi, bari mu Banyafurika mbere ba mbere batanguye kuwusoroma, kuko Abarundi benshi baraza i Bugande kandi n'ubu baraza. Yashimiye kandi umukuru w'igihugu c'Ubugande ku twigoro twinshi, ku nguvu yashizemwo mu kugarukana amahoro hano mu gihugu c'u Burundi, eka mbere no mu karere. Ico rero twokwibuka ni uko kuva kera na rindi Abarundi, twovuga ba sokuru bacu canke ba sokuruza kuri bamwe bamwe, baraja i Bugande ku mvo z'ivy'ubutunzi, mbere n'ubu baragenda nk'uko nabivuze, ariko mu bundi buryo, abadandaza barangura ibicuruzwa mu gihugu c'Ubugande, ngira ngo ivyo barabizi. Mugaca mwumva rero yuko urwo rugendo, uretse kuba rwa rugendo rwo kwishura ubutumire kubwo uwo munsi mukuru, ni urugendo kandi n'ubundi ruje kubandanya rubagara imigenderanire yahamye kuva kera, kandi n'ubu twifuza yuko yobandanya igenda neza.